perlok rawan borok ba menta kajan met ba idon ban ong nakaliang jong kinong penyat jong kani kacing Yakob kwai ke bahap lasai kesni kar puar terik na pra arajar arpun rio ha ni ha shnong klau kran trot sing ba ke kapa ikran dia singopha pangin disngap Nah, kebetulan pi prolog ke bapak yang dekat beliau ke kumba ngang laksa ban bu jaka mentah kesni ban kwai laksa kesni badai aku atrik lau pra arya penriu te jaka ki dang pahu ba kidang kelut kumba pilai haka tu ke beliau bang hak itu nomor ba ngelatup tan habarok lai teli gipung bagi jaka kidang kelut sebab kelat ta bat hakajuk porok kan kwai barok lai teli gipung te porok ruan ke bawan benbu jaka mentakasni dang don kumba cis pak san thau ei kalau nak kwa bunuan bercimenta wat ngai ki wei ki ar lai wan bet pet hi ki jaka lada piwan lah cai step du kidang yok bun ki jaka nomor ba kidang poi tang cis pak san thau henrei kapung barok lai teli kanyam adu kat lai spa kesngap hi ma pi porok ruan wat umdu jengkerman wan bet la cai step te kublai subun kublai sejar ngu pi papait ya kaneka video perlok rawan pi la sngo ya ka kapa ini ipa I padai inong penyat ya kan di kacing Yakob kwai ka bahap lasai kesni te ma kumbanga ong ipi nadu meneh hakatu ke video ba ngan sepen ipi unda kapor kelajan met te kumno kajaka kolong hatu dang bun ne kumno ne kijaka kipa dang laj te menta pilayo sngo ba iba ilaong ba dang bun kajaka kapa dang laj te ngaru ngala persang ban pej te dang don spuni kijaka kipa dang laj kipa dang long ban syong dang kulut te kumba iong bakal lai spa ngut ka sham hakatu hakini kipung bro lai teli te dang don bun ba ki jaka ki padang lain te ngakar paru epi ba penyawan lai sai dang step te dang don sipun ki jaka ki padang lai ki padang pahu te ngakar pat epi ba pen yawan lai sai men step ru kapor kadang kuluin te ki jaka ru kidang long ki ba kuluin adu ki padang kuluin adu menta kajan met adu kapor nruduna te kidang kuluj kijaka te kerpat pi baro kiparlok rawan te wat mdu jengkerman te singobha banyawan lasai mesta bro pidang yo kijaka nama rampun kipalai te tang kita nyawan mah perlang buat mdu jengkerman